sanqbof lar-iq yawhuiq 16 yawnyir 19-ir nae 31 keuvni hawlar ma lawr. Jarlif yawmanr mirnae ngar maqpar gui ma lor-eq. Nar aryamq khawf ghawqmyanrni maqymq ni-euq aqduimaf yawluiv luiv laer lawr, uqshoe saqlaq aersanr 20 nar tiq lafkhoer jajir nya paq-aer yawluiv luiv-aer le davmaf yaeq nyir deuq lawr. Lurkaf sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 19-ir nae 31 heu nar, smrmuiq smrbaw tiq ghaq-awr nae lafyaqlur tiq ghaq garkawv mae lor-eq. Heulof ngaeq nar aqduimaf maqgui khawfni siqnya mae. Awr, heukawv lawr nya-iq laer lor-eq. Arnawr maqja-awq siqnya ma saqlaq-awr laer tiq ghaq lawr nav khawf par noeq-eu ghaq lor-eq. Aerkhawf yawmuiq mae aqduimaf tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf ma. Khoernae ba smrmuiq smrbaw tiq ghaq jawr nga jeq yaeq nyir deuq-awr aqyawf nar paerkhanq paerkhanq yawner nav laer kur nga lor-eq. Teu dm-awr nae, nar maeqtsoeq muiqdui dui-eu saqpar muiqdui dui-eu maeqtsoeq dm-awr nae tiq ghaq jawr hawdzaq-eu khawfni, awrlof smrmuiq smrbaw baqda mirnae aqyawf dzaqkuir dawrkuir duidui nga jeq yawqnan navluf. Nar, smrmuiq smrbaw laer kur-eu heu nar pyur tiq lam nyiq lam bafjav tsawrhaq kur maqnga le. Iqnan aqduimaf danrtav jawr nar pyur uicuiv tiq saeq saeq-anr lar nar bawleq geur nae-euq khanqkaf coq coq can mae lor-eq. Lo ngawq nae ngar smrmuiq ma laer noeq mae. Aerkhawfni aqcawq nae aer-eu lor-eq, aqyawfmaf martav taq-anr jav nga. Smrmuiq smrbaw saeqtiq laer kur-eu taf nar, armyavni jav gar sawv nga laer lor-eq. Paqlav meuq-eu khawfni 30 lam-euq pyur, paqlav-euq pyur 30 lam dzaeqni jav laer maqngeur nar, khoerdeuq-anr bawleq laer tov maqkur-a jeq, heulof maqjav keuv deuq nar lor-eq. Nar teumirnae, iqnan heugar Jarlif lafkhoer saeqtiq laer boftaq-euq nar, smrmuiq smrbaw yaw-aer mar-aer smrmuiq muiq-eu tiq ghaq, pyurshuir jav duidui-eu tiq ghaq pyeuf nga yaeq nyir deuq. Aqyawf maeqtsoeq nar muiq-ir muiqle-euq dm taq-awr, lafnyir kanr khawf muiq, lafkhoer kanr khawf saqpar muiqdui dui-eu. Nar, saqpar yawner nav-aer heu aqgeu deuq nae lar nga laer aer taf nar, aqnyo-euq siq-ir teugar nae lavdov nga jeq yaeq nyir deuq lor-eq. Aqnyo arcar car khawf tov-aer gar nyaef laf-aer-awr nae, dzerdzer dov-awr nae siq-ir dovle-euq khoer nae yaw mir nga jeq. Khoer nae-euq aqjeq nga, siq-ir khoer bi dovlar nga lor-eq. Iqnan aqduimaf manrkur dawq muir dzaq nar siq-ir dovle mae lawr. Khoer khawfni marmar-aer nar, nawq paerkhanq uvdui nae puf nar khawfni siq-ir khoerlof pyeuf-ir nya lof-aer, nar aerkhawfni siq-ir khoer nar beu yawkhar maqmuiq nga shawr-ir nya nga. Nar arcar car khawf, aqgar aqnyo nae janr taq-euq heu nae janr-euq heu nar, siq-ir muiqdui dui-eu, pov shaq duidui-eu, poeq duidui-eu bawleq deuq maqngeur nar, maqya dm nga lor-eq. Iqnan aqduimaf bawleq maqkeuv ler nga laer-aq, paerkhanq armyav poeq dm luf le. Paerkhanq armyav poeq dm luf le. Aqdov gaqsar nawq-eu paerkhanq armyav poeq-a. Maqpoeq-a lar armyav ba. Maqpar noeqtaq-ir mae-a. Nyiq par ngaq yar poeq mae lor-eq. Ngaq paerkhanq nae ardzer mq beugar nya nga-aer nyiq par khof yar maqsiq yaef yar maqsiq nyir mae lor-eq. Nyiq par dzaeqni poeq-a. Aqyuif aqnyir deuq iqnan aqduimaf irsaq nar saq khawf maeqtsoeq nar poeq yadm lor-eq. Aqduimaf gharduq nar yawpoeq laer noeq nga lawr, nyiq par dzaeq nar lawr, paerkhanq tiq kanr nyiq par-aer nar taef mr nga lor-eq. Khoernae ba nar 199 dm khawfni tsaq duidui mir-a laer noeq-eu baqda mirnae. Nar teumirnae, aqduimaf taqmaqdav tsawrhaq khawf nyiq par smq par poeq maeqtsoeq dm-eu, bawleq heughaq maeqtsoeq bae nmr arnavni poeq paq nga laer aqduimaf sharnoeq haw. Aqyawf dzaq-eu hawq nyoer khoer jir ni, baqni ทุกวัน yawmuir paq-aer janr nae dzaq nga jeq lor-eq. Nymr hawq dzaq dzaq hawq nyoer janr garkawv bae ngaeqkeuv nar yirpov muiq-eu bae aqcawq caw tser nga lor-eq. Aqgeu jeq janr khawfni aqyawfmaf hawq nyoer teu nar, uicuiv cuiv taef-aer dur gar nae dawq ja ja nar yawmyaq lor-eq. Aqjox janr nav janr nae janr kuir taq le laer dzaq ja nya nga lor-eq. Aqyawfmaf ngaqshaq teu largawr nae nyaefdov laf taf nar lor-eq. Yawdaef-aer tav laer ngeur dov laf nar, saqjir pap laer yeq tsaev ghae teu, aqlaf khawf maqya toeqkeuv jeq. Aqyaf toeq aqlaf teu aqduimaf aqlaf teu gawr saqjir yaw-aer nar, saqdeuq kuir ler mir-aer maqkuir pyeuf-aer jeq lawr car par ya jeq lor-eq. Nar teumirnae aqlaf maqtoeq civ ni, aqlaf laf-eu jeq lawr, aqlaf lafcanq laer kur mae-aq, lafcanq canq-anr nae yawmuir paq-aer yaeq-aer nae mirtsa, wasabi jir mae laer dzaq nga lor-eq. Nar tiqpov dzaq-eu armyav smq yar ngaq yar tiq par laer aqyawfmaf dzaq khoer nar yaw-aer mar-aer lar ir-aq nga lor-eq. Yaw-aer mar-aer lar ir aqduimaf nar maqngeur beu har lur mawf lur-aer laer dzaq-eu taef beu lor-eq. Khoerdeuq nga laer tov maqgeuf nya. Yawmuir paq-aer sharnoeq jir nae jan. Nar heu nar smrmuiq muiq-eu meuq deuq maqngeur-aq heulof maqdaef nga lor-eq. Aqduimaf India meuq-eu bae hawq nyoer janr janr dovle gar haw haw maqlaq. Aqyawfmaf yawjawf-eu laf janr gar dur meuq nga laf aqduimaf gharduq nar lor-eq. Nar aqduimaf janrluf heu jir yawshawr ma-aer noeq nga laer-aq, yawmuiq deuq lafkhoer, bawleq deuq lafkhoer haw nar aqduimaf-anr khawfni yawjawf nga laer par haw mae lor-eq. Aqjeq mirnae aertaq nar, aqyawfmaf bawleq smrmuiq mirnae dzaq-eu teu lar ir-aq yawmuir paq-aer dawv-anr nae maqngeur nar yawqbaw sanrlof-aer maqdzaq-eu baqda mirnae. Teumirnae aqyawf dm-eu maqaer, dzaq-eu maqaer, teu nar yawr mar muiq-eu khoer dm taq-awr nae dzaqdzaq-aer jawr-eu mae. Nar tiq ghaq nga laer-aq hawqshar shar-eu tiq ghaq jawr nga jeq. Hawqshar shar-eu ghaq nar lafsala laer kur-eu lafyaq lur, aqyawf-euq mawrdo dawqtawvluf marnar marbyawf taef nga jeq. แผลเต็มไปหมด marnar siq nar-eu siqdov siqyur-eu Maqngeur nar ghawqmya jeq marnar marbyawf ghawqmyani bawbaw-aer ghae-eu jeq jawr nga. Aqyawf aqjox keudeuq jawr nga laer taf nar, larghov ov haeq-anr bae, bawleq heughaq larghov ov haeq-anr le anr gar khoergar bae yuftaq-awr nae jawr nga jeq. Nar khoergar jawrluf ngae tiqjawr aqyawf aqjeq gharduq lof nga laer taf nar, hawqnyoer aqyawf nae dzaqdzae dawrdzae-euq kaqnmq pav maqaer, kaqmur maqaer, aqgeu jeq ga ka lef khoer ya ov dzaq bawr-a laer, bidzae le gar ya dzaq bawr-a laer noeqnoeq-aer irshaq mirnae khoergar lof nga jeq lor. Khoergar lofluf ngae tiqjawr aqkuiq khawfni aqyawf-euq marnar bae myeuf lar nga jeq lor. Marmar nar caer-iq lafkhoer aqkuiq-anr bae nar yawkhav maqbof keuv taq lor-eq. Nar Yurdav tsawrhaq khawfni aqkuiq nar maqcu nga. Aqkuiq teu nar maqshawr-eu jeqzaq laer sawr nga aqyuif aqnyir deuq lor. Nar aqcawq nae cawtser deuq lawr caer-iq lafkhoer nmr maqbof taq. Aerkhawf aqcawq cawtser deuq aer-eu, bawleq heughaq aqkuiq cu taq nga laer aermawf-eu pyeuf nga. Nar bawleq heughaq Yurdav tsawrhaq pyeuf lawnmr-aq, Miqyaer jan tsawrhaq pyeuf lawnmr-aq, aqyawf marmar nar aqkuiq cu paq-aer maqghae lor-eq. Aerkhawfni nymq-mr aqduimaf bawleq deuq hawsher, Dubai bae jawr-eu bawleq nae cu taq jeqzaq aqjeq cu taq. Siqtawv lor-eq. Aqduimaf nar aqkuiq cu armir cu, aqjeq cu-a heu arjir cu aqkuiq cu armir cu heu nyiq jeq smr jeq maqngeur nar yawkhav maqcu-a lor-eq. Aerkhawfni bawleq deuq siqtawv arlaq jaqshir cu taq-awr, arcav paf-awr gheu gheu can lor-eq. Aqduimaf mawrle nar aqjox-aer nya, awrguv saef paq lor-eq. Nar teu baqda mirnae bawleq deuq nar aqcawq maqcu paq-aer ghae jeq khoer cu nga. Haiq nar laer kur oer-awq cu lawr yawr mar haq-eu khoer cu taq, arlaq jaqshir cu taq, arlawr cu taq, aqgeu jeq aqcawq maqcu peuq nga laer arpoeq baw nga laer khoerlof ghae cu nga aqyawfmaf taf nar lor-eq. Aqjeq mirnae nar pyur jav-eu baqda mirnae, bawleq deuq nae cu taq aqkuiq ghawqmya muir poeq-a, ghawqmya sae poeq-a lor-eq. Javghaq tiqpov bi tsawv-ir, warsin tsawv-ir, ircuf bi juif-ir, pyur ghawqmyani jir-aq. Aqyawfmaf heulof janr janr-aer aqcawq maqcu-eu jeq, aqcawq nae hamr taq-eu jeq khoer cu mae lor-eq. Aqyawfmaf pyurshuir myawqganq jav ganq-eu baqda mirnae ymq dzae dawr dzae-eu jeq pyeuf mae. Nar tiqnan keuvle ngae tiqjawr nar, hawqshar shar-eu ghaq khawf shir nga jeq. Hawqshar shar-eu ghaq shir nar mqtav haer aqyawf-anr bae sheuqlaf ler-awr, Aqbyaqhaq-euq bawrkhanr bijawr ler nga laer boftaq nga. Nar tiqnan bar keuvlar ngae, tiqnan khoernan lafkhoer lor-eq, smrmuiq smrbaw-eu ghaq khawfni shir nga. Shir-eu taf nar aqyawfmaf heughaq-anr bae duqpanq taq mae laer boftaq nga. Shir nmr nyiq ghaq lof shir nga. Aqnawr smrmuiq-awq shir, Irsaq khawfni shir nga lor-eq. Nyiq ghaq lof. Nar smrmuiq-awr nae Irsaq shir mawf mae laf aqyuif aqnyir deuq. Tiq ghaq-iq maqshir mawf lor-eq. Khoer nae ngamaf-euq สมาชิก tiq ghaq โรงพยาบาล yuf-ir-a lor-eq. Aqyawf yawr-aer mar-aer nar lawr, aqsaq tsanq nar aqjeq nar, nar hawngae dzeur-ir paq maqghae-a lor-eq. Arcav jir ni dawv-anr jir taq-awr nae, oxygen yuf yuf-anr dawq khawf yawkhav maqngaeq nya. Aerkhawf ni uicuiv luvlar luvlar jawr nar, ngar khoer nae nar aqyawf-anr bae โรงพยาบาล ir nae yir-anr mir-aer lor-eq. Nar aqyawf dawq maqngaeq nya baqda mirnae ngaq-anr bae laf dzawr dzawr naeq-a lor-eq. Aqyawf aqjox dzawr nga aernar laer dzawr aqyuif aqnyir deuq laer lor-eq. Laer dzawr mirnae, dawq maqngaeq nya. Aqyawf aqyuif aqnyir khawf-eu gar lafkhoer maqjawr nae, lafnyir paw taer irdov jir taq nae jawr mir-aer, iqnan aqyawf-anr dawq ngaeqcawq-aer oe-eu maqngaeqcawq nya, aqyawf janr-eu ngar maqghov shaw nya laer, ngaq-euq tsawrganr kharjav yuf maqlof-aer aqjeq laer aer-eu jeq nga laer noeq naeq lawr. Nar ngar noeq lar nya. Marmar-aer nar, dawq lawr-eq, aqdzawq dawq ngaeq nar heulof janr nae laer janr taf nar, shir gar bae ngaeqkeuv taq ngaq lor-eq. Heu nar ngaq nae yawqbawr noeq nae aer maqngeur, mirkhanq khoertav heulof-aer gar nar shir-eu laer sawr nga. Daeflar nae shir-eu laer lor-eq. Shir nar laer noeq ma nar, laer janr mirnae aqyawf shir nar smq nan taq de laer aer jeq nga aer dur-eq. Ngar yawqha yawqha noeq naeq lawr. Aqyawf khawf hawngae dzeur paq maqghae mirnae, teumirnae aqbawr bae aernaeq aqbawr laer, nawr shir nar smq nan taq-aer lafbawr-eu laer aernaeq lor-eq. Nawr shir nar smq nan bi taq-aer ma laf-eu, nawq-anr bae taqnaeq ma de laer lawr. Nar aqbawr ngaq-anr bae haw haw jawr-aer maqhaw neur ni ciqcawr nae laer janr lor-eq. Maqngeur laer lawr, maqngeur aer geuf nga. Aqyawf shir nar smq nan bi taq-aer maqngeur nga. Aqyawf khawf maqshir mawf lor-eq. Aqbawr ghaq jir ni maqshir mawf-eu baqda mirnae, ngar ngaq-euq nuinoeq yumq-anr nae, nawr shir nar smq nan bi taq-aer lafbawr-eu laer aernaeq, maqngeur jir toq. Yawqjawr yawq nar maqghov shaw nya nar maqghov shaw nya aer ma ngar, ngaq lof taq aer-ir lawq laer, cawqdeuq saqlaq deuq jir ni aer ma. Nar aqyawf aqyuif aqnyir deuq lar-anr nae ngaq-anr bae aqjox-aer nga aernar, awr maqngeur-a saqlaq-awr laer, aqyawf aqjeq aer mawf nga aernar, aqyawf arjir aer arjir arjir laer aernar, beu aqkaq beu arjir bae ngaeq-anr nga lor. Aqyawf nae arjir kanr bae cu taq khoer, hawq maqya dzaq smq nan byan maeq saqlaq-awr laer, ghofler nae tiqpov haw naeq ler laer aer lawr ngaq ngaq-anr bae lor-eq. Aqloq iqbax nafsaef mya nga ma aqbawr ghaq gharduq. Aqyawf arjir smq nan hawq maqya dzaq-aer cu maqya dawr tiq ghaq maqhaw sar laer tiqpov haw ler laer aer lawr ngaq le lawr. Nar teumirnae, ur, kawqpyur-eu tsar-eu dovle paq-aer ghae-aer mya nga bae lor-eq. Nar sarma bawr laer aernaeq lawr, ngar maqghov shaw nya mirnae ngaeq le laer. Nar khoer nae nan ngar yawqgar yawf maqir ni lawngawq-awr nae aqyawf arjir jawrgar le baq lor-eq. Aqyawf arjir jawrgar le-awr ircuf yawmuiq bifnaeq-aer nae dzar bifnaeq-aer nae darbof taef-aer nae aqyawf gar lof-aer ghaq-aer bifnaeq ma. Nymr keuv daef nga siq laer bi haw gharduq ma. Nar khoer aryamq tiqhaeq dzeur-eu taf nar, aqbawr ghaq par muiqlar nae ghawqmyanrni tiqhaeq par jawr nae mirtsaq bala kof siq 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 jawr nae mirtsaq shir-a siq aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Ngar aermawf-eu nar, iqnan aqduimaf tsawrhaq yaq teu nar tiq ghaq maqshir mawf-a. Shir keuvle-euq khawfni ghaenya lawnmr-anr daeflar mawf mae lor-eq. Smrmuiq maqaer, irsaq maqaer, tiq ghaq-iq maqshir mawf-a. Aerkhawfni nyiq ghaq lof shir-eu nga jeq aqyuif aqnyir deuq. Lafyaq lur shir ngae aqduq panq laer maqboftaq nga. Aerkhawfni smrmuiq-eu ghaq shir gar nga laer aqduq panq laer boftaq nga aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae ngar sharnoeq-eu nar, lafyaq lur shir-eu nar aqgeu deuq-anr gheu dzae-ir-euq maqsiq, aqgeu deuq-anr dzan dzae-ir-euq maqsiq. Aerkhawfni yawbui bui bui-aer aqyaf saeq saeq-aer hawqbyawr nmr tiq ghaq-iq maqlawr-eu paq lor-eq. Hawqshar shar-eu tsawrhaq, marbyawf taer baw tsawrhaq, irsaq saqyaq, aqyuif aqnyir khawf tiq ghaq maqcaw-eu paq aqyawf-aq bishir byov-eu paq. Nymq-mr maeqsawqlawq meuq-eu jir ni tsawrhaq yaq dzan dzae-eu laer tsov ghaq taq mae aqyuif aqnyir deuq. Nawmaf siqnya ma laq? Lmqbymr mirkhanq lmqbymr gar tsov taq mae. Aqyawfmaf aqjox noeq nga laer aernar, tiq ghaq lawr nar, aqyuif aqnyir maqbaw-eu tsawrhaq khawfni jawr-eu mirnae shirlar laer baw mir-aer, garma gardzer shir aqjeq shir-awq jawr mirnae, dzan dzae laer khawfni baw-a laer noeq-eu baqda mirnae janr taq mae. Aqyawfmaf noeq-eu khawf maqlaeq-a lor-eq. Heu-aq marmar ni ngeur-eu beu, tiq ghaq janr maqjawr gar aqduimaf aqyuif aqnyir maqngeur gar hawqpyur dov dov-aer tiq ghaq maqjanr naeq-ir beu lor-eq. Nar teumirnae, irsaq yaq-eu ghaq jir ni hawlef ngae tiqjawr-aq, aqyawf duqpanq laer maqboftaq-euq mirnae, ngar sharnoeq-aq zanrsanrkhof tiqjeq janr janr maqsuq saq-eu paq. Aerkhawfni, bawleq heughaq lawnmr-aq nawmaf aer armyav nan taq paq-aer nga lor-eq. Aqcawq ngeur baf jav deuq-aq Aqkaqyaq khawfni, bala arsiq laer taq-eu deuq khawfni jawr lor-eq. Aqgar nymr nar tuv caer par javlar-eu baqda mirnae, aqjeq baqda mirnae taq nga. Tiq ghaq lawr nar khanqsaer janr mawf-eu baqda mirnae, marmar nar ngaq gharduq ngar sharnoeq-eu nmr-aq, aqduimaf iqnan pyur jav nya laer, bala tiqsiq maqngeur nar 100 nan taq taq-aer maqjanr ghaq mae lor-eq. Aqduimaf ghovshaw nya mirnae shir nar shir dzeur maeq, Miqyaer jawrgar jawrler maeq laer ghovshaw nya mir-aer armyav nan taq-eu khawfni, khoer-aq, aqduimaf-anr saqlaq deuq shaq, aqyuif aqnyir deuq shaq taef lor-eq. Nawr ngaeq-aer taqmyan nar ngae, nar heulof ngaeq nar taqtaq laer aer maqngeur. Aerkhawfni tsaqtsaq ni smq nan oeq nan, aqyuif aqnyir maqghov dan le nar khawf dawq ni laer heqpoq ni-aq bi jav nga lor-eq. Tiq ghaq lawr nar aqjeq mir-aer taq nga-aer siq-a ma. Paiq bi daq-eu mirnae taq-eu jawr de lor-eq. Paiq bi daq-eu, paiq daq-eu tiq mir smq muir oeq muir lar-eu mirnae, ar ngaq nan taq nar tiq saer ngaq muir lar nga, ar tser nan taq nar smq saer lar nga laer yawmuir par noeq-awr nae taq-eu deuq khawfni jawr-a. Iqnan aqcawq tsawrhaq taq gar ngar maqngaeq ler lor-eq. Aerkhawfni iqnan aqduimaf Kalizaq deuq-anr bae nuima heulof-aer maqbi anr mawf nya laer aer-eu jeq pyeufle lor-eq. Pyur jav-eu mirnae janrnya-eu mirnae heulof taq laer tiqpov ngar, ngar sawf-eu bae lor-eq, uqcif paw guiqlanq dawqmaeq-ir, guiqlanq dawqmaeq-ir nar, miqdzaq mir-a laer, miqdzaq ไฟฟ้า tav laer mir nar, aqyawfmaf nymr beu solar cell jav nga lor-eq. Miqdzaq teu yur nae ngar jawrgar oedov nae bi haw nga-aer tov-aq maqngeur nga. Khoerba paiq daq deuq maqmawr nga jeq. Khoergar yur nae le-awr, khoergar nar pyur ghawqmya uvdav taq beuq lawr. Nar paiq daq-eu beu nar tiqkhanq daq-eu teu, yawsanr paeq ghawqmya baf ya-eu beu tiqkhanq daq gar. Ngar guiqlanq dawqmaeq-aer pyur maqya-eu beu lor-eq. Maqyaer aqyawf par daeq le laer oe-euq maqsiq lawr, saqlaq jir ni lor-eq, nuima heugar jarlif-eu hawghoe ghoe. Nar teumirnae tiq ghaq lawr nav nar, aryaer taqhuiq-eu jeq aqgeu jeq nga laer maqsiq nya ni heulof pyeuf-ir khawfni jawr le. Bawleq-eu ghaq jir ni aqyawf pyur ghawqmya jav mirnae ghawqmya nan taq-eu paq. Aerkhawfni taq-eu maqtaq-eu khoernar, mawrdo taef mae, saflar khoergar maqpar jav mae lor-eq. Nar teumirnae nyiq ghaq lof aqgeu deuq ir nga. Heugar bawleq-eu ghaq nar, shir-eu duq-anr bae ir-awr nae, yawr-ir mar-aer nar-eu gawr-eu shaq-eu zanq-eu jeq jav gar bae ir taq-awr nae jawr nga lor-eq. Aqyawf uqduq bafleur-awr nae hawdav le ngae tiqjawr, Aqbyaqhaq hawmawr, Lafyaqlur Aqbyaqhaq-euq bawrkhanr bae anr gar bae hawmawr jawrluf gar hawmawr ngae tiqjawr, aqyawf yawkhav khav-aer gur nga lor-eq. Aqbyaqhaq-or, ngaq aqda-or laer. Aermawf nar aqyawf jir ni Yurdav tsawrjeuq jeq mir-a. Aqyawf arjeuq arca baqda mirnae aqyawf khawfni heulof-aer gur nga lor-eq. Aqbyaqhaq-or, ngaq da-or laer, ngaq-anr bae ghawqshaq tiqpov gaqnaeq laf sher laer aernaeq nga. Lafyaqlur ghoe-awr nae ircuf tiqjav taef khawfni, ngaq-euq maeqlar bae bijav davle sher. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-anr bae nymr yaw-ir mar-aer lanr-eu, yaw-ir mar-aer puivluf-eu tsarluf-eu baqda mirnae maqjawr taeq nya nya laer lor-eq. Aqjeq mirnae ircuf tiqtsaf maqshar nga lor-eq. Maqngeur nar tiqtsanq maqshar nga. Aqyawf jir noeq ler-eu paq, Lafyaqlur daef nae ngar jir tiqjeq maqbi dzaq laer, ngaq hawqjeq nae gaka-euq saqyoeq taer teuv teuv bijawr ma laer noeq ler-eu mirnae, tiqjav taef khawf bi-aer laf sher laer shar-eu paq lor-eq. Aqyawf Lafyaqlur-anr bae aer ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq shir-eu taf nar, daefluf ngae byawq-eu murgha khawfni shir-eu taf nar, aqyawf nar shaq-eu zanq-eu mirkhanq-anr bae yajawr-ir. Lafyaqlur nga laer-aq, aqyawf daefluf ngae shaq-eu khawfni, aqyawf shir-eu taf nar Miqyaer mirkhanq-anr bae yajawr ler nga lor. 25 lafkhoer boftaq Aqbyaqhaq aqyawf-anr bae aernaeq-eu, Or zaq-or laer, nawr yawdaef daefluf ngae nawr sharnoeq hawsher laer aernaeq. Nawr aqyawf muiq jeq taef za-awr nae yaqlaq lavsavlar lor-eq, lafyaq lur nga laer-aq maqmuiq-eu jeq za-euq mae. Aerkhawf ni aqyawf nymr-aq lafyaq lur-aq, aqyawf nar ghawqshaq gaq-eu jeq za-awr, nawr-aq yawkhav yashaq duidui mae laer aernaeq-eu mae lor-eq. Heu-aq jawrdur ler nga aer taf nar, ardanqbae ngae caevkawr-euq mawr lanq hawr nae boeqkuv caev cae cae lof-aer dur mae lor-eq. Mirtsaq khoertav daef ngae-aq lanq lof-aer dur-eu khawf ni arsaq saq-aer ngae tiqjawr-aq, caevkawr nya lof-aer dur-eu khawf ni lor-eq, arsaq saq-aer ngae aqyawf boeqkuv-anr bae maqbaeq ler-euq garkawv lof-aer durler mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nae daef-eu jeq mr-eu jeq sharkawv khoer maqdur ler-eu baqda mirnae. Teumirnae iqnan aqduimaf yawdaef daefluf ngae, aqyuif aqnyir deuq, yawmuiq jeq mr-eu, nyiq sawr paeq le dzeur nae mirtsaq ghawqcawv cawv ghae lawr mya laer aqduimaf heulof noeq laf. Ngaq zir lafkhoer nae ngar sharnoeq khof-aer ngae lor-eq, ngar ardzaeq mr dzeur nya, ardzaeq bifnaeq dzeur nya laer tiqpov maqnoeq lar haw-aq. Ngaq nae aqcawq-anr cawba-euq, ngar 300 bifnaeq, 500 bifnaeq-euq maqngeur nar, aqcawq khoermyavni damqnaeq khoer, khoermyav maqtser damqnaeq-awr nmr ghaq-awr nya laer taef noeq mya lor-eq ngaq lafkhoer. Teumirnae iqnan aqduimaf daefzir lafkhoer jir ni, aqduimaf aqlaf maqyuif ni, aqcawq-anr bae cawba paq ghae-eu jeq-anr bae aqduimaf cawba. Aqduimaf-euq gardzer lafkhoer aqduimaf-anr nae muiqdzaeq tsawrhaq jawr taef-a. Aqduimaf-euq berdzer lafkhoer aqduimaf-anr nae shaqdzaeq-eu tsawrhaq khawf jawr mae. Ngeur mae laf, aqyuif aqnyir deuq. Aqduimaf-euq lafkhoer dawqpae aqduimaf-anr nae shaqdzaeq-eu tsawrhaq jawr taef-a lor-eq. Jawr-eu taf nar, nawr hawmawr-eu taf nar, Miqyaer nawq-anr bae bi hawmawr ler-eu taf nar, nawr aqyawf-anr bae cawba-eu aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Ngar maqjav nya, ngar khawf shaq mya laer taef maqngeur-eu, nawq-anr nae shaqdzaeq-eu tsawrhaq-anr, nawq-anr navmaqtser loq-eu tsawrhaq-anr bae, nawr hawmawr nae cawba-eu taf nar, nawr guiqlanq za taef-a lor-eq. Mirtsaq khoertav daef ngae aqduimaf cawba nya paq-aer, bidzaq nya paq-aer, bidov lmr nya paq-aer ghae gar aqduimaf cawba naeq-awq. Jarlif lafkhoer boftaq-euq, nawr yawmuiq yawsar sar-aer nuisar of lafkhoer of-ir-eu de laer taef dawqmuiq bif-awr nae, nawr aqyawf-anr bae maqbi dzaq nar, nawr aqyawf-anr bae maqbi dm nar, aqyawf-euq uqma daeflar nya mae laf, aqyawf-euq mawrdo lmrlar nya mae laf laer Jarlif lafkhoer boftaq mae lor-eq. Teumirnae aqduimaf ghaq-anr ghoe-awr nae, aqduimaf ghaenya lof-aer aqcawq-anr bae yawdaef daefluf ngae cawba-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf yawdaef daef ngae cawba heu nyiq sawr paeq-eu zir keuvni kamq nga, gmq nga, keuv nga lor-eq. Jarlif lafkhoer boftaq nuima keuv-awr nae ircuf tiq hmq taef ngaq-euq ghaqkhaer zaq ngar maqngeur nar, Miqyaer gharduq noeqkeuv nae ircuf tiq hmq taef khar naeq-eu khawf ni, boftaq ma maqngaer laer aer-eu mirnae, iqnan aqduimaf khawf ni yawmuiq muiq-aer nuima keuv lafkhoer yawqha jawr-eu gardzer jawrluf-eu cawq deuq-anr, aqyuif aqnyir deuq-anr bae cawba nar, Miqyaer guiqlanq aqduimaf gharduq laeqhmq naeq taq mae. Heulof maqngeur nar, iqnan aqduimaf kakhof-eu jeq khawf maqza nya-euq taf nar ngeur dzae. Heugar bawleq-eu ghaq smrmuiq-eu ghaq lof-aer khoerpaq siqbeu lanma ya ir mae. Nar iqnan aqduimaf Miqyaer-eu jan tsawrhaq pyeuf nar khawf ni lafsawq ghawqmyani zanya ni, iqnan aqduimaf laejae-awr nae yawmuiq jeq mr davlef-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae gaq bifnaeq ma lor-eq. Hawr nae Aqbyaqhaq yawpar-aer naeq nga aernar, nawr jawr hawr nae ngar jawr heugar bae kuqka kaqma tiq hmq jav-eu mae jeq. Heugar jawr-eu tsawrhaq khoergar khawf maqir tsaev nya, khoergar jawr-eu tsawrhaq heugar khawf ni maqlar tsaev nya laer. Teumirnae khoer yamq keuvlar ngae tiqjawr maqpar le tsaev nya. Lawdzmr heu nar, ir le tsaev nya maqle tsaev nya, aqduimaf yawdaef daef aryamq lafkhoer-eu gar yanoeq tsaev aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Nymq-mr nawr noeqtsaev nya-awq taf nar, nawr le tsaev nya mae. Iqnan aqduimaf maqnoeqtsaev nyani maqhageuf taf nar, lawrdzmr khoer hmq-anr bae aqduimaf maqpar-aer le tsaev nya mae aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae yawdaef daef ngae tiqjawr Miqyaer yanryanr-aer, Miqyaer janjanr-aer, Miqyaer aerdawq narhaq narhaq-aer yawdaef daef-awq. Ngar nyiq sawr paeq shir keuv-ar nae noeqpov noeqpar ma laer noeqnoeq-aer taq daef lor-eq. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf aqjox ghae nae yashir-eu laer tiqghaq maqsiq nya. Saqsuq jawrgar khawf shir nya, lo nae khawf bi coeq saef nya, yufkhav ler gar nae nyiq shawq nae khawf maqtur ler dovle nya-aer pyeuf nya. Teu baqda mirnae, iqnan aqduimaf saqtiq jav nuinoeq jav ngae, Miqyaer-anr bae hageuf-awr Miqyaer-anr bae yawmuiq muiq-aer jan aqyuif aqnyir deuq. Lafov pawdzer smrmuiq smrbaw ghaq aqjox par aernaeq nga aernar, tov mawr-iq laer aernaeq nga. Nawr lafyaq lur teughaq-anr bae bidaef lar nae tiqpov par bi tsawrhaq yaq lor-eq bi shirtaq khoer bidaef lar nae, ngaq da jawrgar le-awr nae, ngaq aqyuif aqnyir jawrgar le-awr nae tiqpov bi tsafgaq le siq. Ngaq aqyuif aqnyir ngaq maernmr jawrle siq. Aqyawfmaf-anr bae dawq bi ngaeqcawq ler-awq. Aqyawfmaf-anr bae sarkir bi kamq ler-awq laer aernaeq mae. Heulof ghae taf nar, heugar bae shaqshaq zanqzanq-anr maqya jawr paq-aer ngaq aqyuif aqnyir deuq-anr bi aernaeq ler siq laer aernaeq nga lor-eq. Khoernae ba lafyaq lur yawdaef daef ngae, irkanr deuq maqbi lar-anr gar lor-eq. Lar-or lafnyir paw-awr bi yuf taq. Nawr lafyaq lur par ghofdaef lar nae le nar, aqyawf ardov deuq aqyawf aqda deuq irkanr bi yuf-anr mae, aqyawfmaf sharnoeq. Bi le-anr mae laq? Maqbi le-anr lor-eq, maqbi le-anr. Nar Aqbyaqhaq aqyawf-anr bae aernaeq mae, Morseq jawrluf mae, Miqyaer gar mr yaq deuq jawrluf mae, aqyawfmaf khoerdeuq-anr bae bi narhaq-awq laer aernaeq mae. Nar teumirnae smrmuiq smrbaw ghaq par aernaeq-eu maqgeuf nya laer, Aqbyaqhaq-or laer aernaeq nga lor-eq. Khoerdeuq aer gar maqnarhaq laer. Aerkhawf ni tiqghaq lawr shirtaq-euq heughaq daeflar-awr nae aernaeq ler lawnmr-aq, aqyawfmaf jan-eu paq laer aernaeq mae. Heu nar aqyawf noeqkhof-eu noeqpov noeqpar-eu, aqyawf kakhof-eu jeq maqza nya-euq khawf, ngaq da, ngaq maernmr deuq biza ma laer nuinoeq heulof-aer noeq-awr nae, aqyawf heulof-aer ngaeq-eu mae, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Aerkhawf ni aqyawf noeqdov lar ngae tiqjawr-aq, aryamq maqjav dzeur-ir sawr mae. Maqpar-aer of khof ler nya mae, aqyuif aqnyir deuq. Lafyaqlur of daeflar nae maeq-ir nae taef maqjan maqngeur. Bawleq smrmuiq-eu ghaq par daeflar nae of ler khawf, nawmaf aer jan mae laf? Maqjan lor-e. Tsawrhaqzaq maqjan laer noeq-eu taf nar, tiqjeq maqjan. Teumirnae Aqbyaqhaq aqyawf-anr bae aernaeq-eu, aqyawfmaf Morseq nae aerdawq maqnarhaq, Miqyaer gar mr yaq saqlaq saqma deuq-anr maqnarhaq-euq taf nar, shir-eu tsawrhaq tiq ghaq par of daeflar-awr nae, aqyawfmaf-anr bae par janaeq ler-eu khawf, Miqyaer garkawv par aernaeq ler-eu khawf ni, aqyawf maqjan laer aernaeq mae, maqjan lar laer tov-aer aernaeq mae, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Teubaqda mirnae gar jawrluf-eu deuq jir ni tiqghaq lawr nav khawf aer mae lor-e. Mirnan nan khawf ni ngaq-euq YouTube, Facebook lafkhoer jir ni tiq ghaq pi mae mae. Aqdir mar mar ni Miqyaer jawr-eu mawr-awq, ngaq-anr bae miqyaq yawmuiq muiq-aer tiq ghaq bisheuq gha sher laer bof naeq taq lor-e. Tiqpov taer bawr dzae shaw ma lor-e. Tiqpov taer bawr dzae shaw ma. Aqjeq mirnae nar heulof ghae deuq-aq, aqyawfmaf Miqyaer-anr bae jan-eu nuima khoer anr maqnga. Miqyaer-anr bae lawqhaw mawf-eu nuima khoer anr taef-a. Mar mar-ir miqyaq tiq ghaq par sheuqghae nya khawf, aqyawf Miqyaer-anr bae jan tsawrhaq maqngeur-a lor-e. Miqyaer-anr bae lawqhaw tsawrhaq pyeuf-eu baqda mirnae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf khawf ni heulof ghae nuinoeq anr taf nar noeqpov noeqpar-awq lor-e. Aqduimaf aqdir mar mar-aer nuima taqnyir-awr nae nuima shawrjaev ni Miqyaer-anr bae hageuf-awq laer aernaeq mawf mir-a. Nar aryamq jav ngae tiqjawr, heugar bawleq-eu ghaq lof-aer maqbi noeqpov noeqpar larni, aqduimaf-euq cawq yawghoer deuq-anr aqduimaf maeqnaeq paq-aer ghae jeq, ngaeqnaeq paq-aer ghae jeq, yawmuiq-aer ngaeqnaeq-awq lor-e. Heu nar muiqdui dui-eu lafsawq, aqduimaf aqcawq gharduq bifnaeq nya-eu lafsawq pyeuf mae, aqyuif aqnyir deuq. Iqnan aqduimaf yawqjeq yawqyur-awr nae bifnaeq khoer-aq, tiqhaeq larhaeq nar ymq jir-eu, geuf jir-eu, oer ir-eu baw-aq. Aerkhawf ni nawr nawq-eu cawq-anr aqdir mar mar gaq-eu taf nar, gar yawmuiq nae navnaeq maqngeur, povmoq car yawmuiq taef nae navnaeq maqngeur, Miqyaer-euq garkawv, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv nawq-eu cawq-anr bae, nawq-eu aqyuif aqnyir deuq-anr bae nawr nae navnaeq-eu taf nar, heu-aq muiqdui dui-eu lafsawq, poeqdui dui-eu lafsawq aqyawf-anr bae bifnaeq-eu jeq pyeuf mae, aqyuif aqnyir deuq. Teubaqda mirnae Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr laqgar jawrluf-eu yawsanr paeq-anr maeq-aer, aqyuif aqnyir deuq maeq-aer, yawqghaq navluf Miqyaer guiqlanq nawmaf lafkhoer keuvle luf lor-e.